إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقرابته وذريته أجمعين والتابع التابعين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البستامي إلى روح قطب العلوم سيد الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم سمن المدني سيد الشيخ محمد رشيد بن عبد الله البنجاري سيد الشيخ محمد كشف الأنوار بن أجي إسماعيل سيد الشيخ محمد خصوصا إلى روحي سيد الإمام يحيى بن شرف النووي وسيد الإمام شيخ عبد الوهاب الشعراني وسيد الإمام شيخ عبد الوهاب شيخ عبد الحبيب عبد الله بن الحداد سيد الإمام شيخ عبد الصمد بن عبد الرحمن الفالمباني وبأهل سندنا المتصل إليهم وخصوصا إلى روحي سيدي ومرشدي ومربي الروحي سيدي الشيخ محمد زين بن عبد الله البنجري أرواح جميع مشايخنا ومشايخ من الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة يعلي درجاتهم بالجنة يعد علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا وذرياتنا من بركاتهم ومن بركات علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكراماتهم نسألك يا رب بركاتهم وكراماتهم اشف أمراضنا الظاهرية والباطنية وأسقامنا وعلالنا وأوجاعنا شفاء عاجلا لا يغادر سقما ولا ألما وصحح أجسادنا ونور قلوبنا بنور معرفتك وسلمنا وأهل بيتنا وأولادنا وذرياتنا من آفات الدنيا وفتنها وبلائها ووبائها ومصائبها وشر الدنيا وشر الآخرة وطول أعمارنا إلى 120 سنة بصحة كاملة وعافية وسلامة مع كمال المحبة والمتابعة لنبيك وحبيبك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا بسر النبي وآل النبي لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Habiballah. Salatu wassalamu alayka ya Imam al-Anbiya wal Mursalin. Salatu wassalamu alayka ya Khataman Nabiyyin. Salatu wassalamu alayka ya rahmatan lil alamin. Assalamu alayka ayuhan Nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi fid daraini. Amin. Dan kata Sayyidi Syekh
Abdul Qadir Al-Jilani Qaddasallahu sirrahu, dan harus menjawab bersin perempuan yang tua, dan makruh menjawab bersin perempuan yang muda. Penjelasannya, kata Sultanul Auliya, rajanya para wali, Qutbul Maqam, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Al-Jailani ini ngaran kampung, walaupun banyak masih memperdebatkan dalam hal nama tersebut. Ada yang membaca Al-Gilani pakai ghain, Al-Gilani. Ada yang menjelaskan bacaannya Al-Kailani. Bukan Jailani tapi Al-Kailani. Ada yang membawa istilah Al-Jili. Semuanya sama, nama daerah yang ada di daerah Baghdad. Syekh Abdul Qadir Jailani dari Baghdad. Baghdad adalah Irak. Kata Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu wa qaddasallahu sirrahu, dan harus menjawab bersin perempuan yang tua. Harus, bukan sunat. Lah, kalimatnya hati-hati. Harus berarti dalam bahasa Arabnya apa tuh? Jaizun, boleh, atau jawazun, boleh. Harus menjawab bersin perempuan tua, ya kah? Bini-bini orang tua lalu wahin mengucap alhamdulillah. Si laki-laki bolehlah menjawab. Ini masalahnya bini-bini. Riai masalah bini-bini lawan laki-laki. Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, karena bini-bininya tuha kada jadi masalah, dalam pengertian kada haram, tapi kada disunatkan juga, boleh aja. Nah, kalimat tuha di sini harus kita pahami pembatasan umurnya nang kayak apa, nang ngaran tuha. Kenapa? Karena kadang-kadang tuha ini benar bahasa orang sekarang bisa relatif. Orang si A menyambat tuha, si B kada. Umpama, Wan, mamaikam tuha lah. Tuha Allah. Nah, sekarang kepada takunin dayat. Yat, mamanya hewan tuha ka anom ka masih? Anom. Anom. Nah, kunak-kunakan lawan ay rolah. Rolah, maunya iwan ni tuha ka anom ka? Anom. Anom. Solah. Tuha ka anom solah. Menyaiwan tuha ka anom ka?
Anu, anom jangan. Lalu ada yang disebut dengan standar umum yang disebut tuha. Nah, maka di dalam kitab itu dingarani ajus, ajuzun, perempuan tuha lama dah. Berapa umurnya nang dianggap tuha ini nang sudah umur ajus. Bahasa dalam fikih la yustaha atau la tustaha kada ditaksir lagi. Dengaran tuha itu la tustaha kada dari taksir lagi menurut kebanyakan orang normal. Berapa kira-kira Jek? Nah umur la tustahaan itu tuh. Lah 50 ke atas la tustaha 50 masih kancang ya soalnya. Berapa yuk? Jik berapa Jik? 60 sampai 70. Itu ajus dah. Kenapa? Karena masuk sinul yaksi. Soalnya itu tuha ada. Sinul yaksi masuk ke dalam umur ampi haid. Manufus bahasa orang ini. Nah tuha tuh. Lamun umur 50 masih banyak ini kawin nang lawan 30. Soalnya munang bini laki-laki umur 30 kawin laman bini-bini umur 70 kada normal itu. Sah kada normal. Salah Kenapa? Sarabaan kada luar sah. Ayo bang Rik. Normal nih kan. Nah, kalau bini-bininya tuha, nah umur 60-an tewahin, cis, alhamdulillah, sahutiha, yarhamukillah. Lamun nang anom pa. Nah nih ya, nang bawah ini na anom ini. Nang mulai nang belas-belasan mulai 16, 17 sampai 50 kan ini wahin aja ini belagu. Napa no beneh ujar orang bujur juga pang salah. Ujar orang ini benar, ini orang ahli benar. Orang ahli satu, orang ahli seni, yang kedua orang ahli pujangga. Di dalam kehidupan ini, sesuatu yang paling indah atau makhluk terindah itu adalah bini-bini. Tidak ada makhluk seindah wanita. Cari bener, kadada nang seindah wanita itu kadada. Cuma wanita lah makhluk Tuhan yang terindah. Di mana keindahan wanita?
sabarataan indah. Nama nanya ikam melihat bibinian kadusa melihat melihat kokonya yaitu indahan koko bibinian. Melihat namanya bini-bini itu sabarataan indahnya. Sabukuan indah sampai nampak wahinnya itu indah. Aku jadi rasa bergetar mendengarnya wahin itu tuh. Bini-bini. Bini-bini. Wahin si galuh nenek. Nenek wahin ya Allah. Alhamdulillah. Ya. Ujar Iwan sahote ini napa ini ditasmit kada kah nenek ujar Syekh Abdul Qadir Jailani makruh berarti dijawab kada berdosa kada dijawab bebala karena makruh itu apabila dikerjakan tidak berdosa, bila ditinggalkan mendapat pahala. Aku jadi semakruh-makruhnya penting menyinggol dulu jar. Nah iya, Cis, alhamdulillah. Yarhamukallah, cira jiwa. Sekalinya Iwan pura-pura wahinnya, cis, alhamdulillah. Hari sahutinya. Kari sahutinya, mana? Tuh, makanya musim wahin mana? Ya, tegam. Lah, dijagalah ini musim mana? Musim. Ujar orang COVID bener Omikron kah kada tahu Omikron nyata peluk batuk awak sakitan bener nang napa anunya tuh. Makanya jangan belepah, jangan ada hujan, jangan berhujan. Jangan terlalu belepah, jangan lagi nang begayaan bubukaan nang kayak kanak-kantikan itu hak. Panggili lagi belinya Anda aja lagi. Kena pada garing mana bulik inya. Cukup aja, santai aja, ada apa? Santaian bepandiran atau apa nang wajar-wajar aja lah. Kada mencerminakan, kada bagus. Dan sunat menjawab bersin kanak-kanak dengan kata baginya burika pika. Nah, sekarang kanak-kanak bersin. Kanak-kanak umur 4 tahun, 5 tahun, alhamdulillah wahid. Sahuti burika pika. Napa artinya burika? Burika itu fi'il madi lil majhul, iyalah. Dari fi'il madi baraka yubariku mubarakatan. Baraka di majhul jadi burika. Barakallah, semoga Allah memberkahi. Tapi bilanya burika, diberkahi. Semoga diberkahi. Artinya diberi berkah akan dikau atau dikata jabbarakallah. Artinya menjabar akan dikau oleh Allah.
Apa menjabar itu tuh? Menjabar itu menambali, menutupi segala kekurangan dirimu, fisik dan jasmaniah dan rohaniyahmu dan yang lain-lain. Titik. Dan setengah daripadanya apabila terkena bercampur dengan orang yang jahat kelakuannya, maka seyogyanya membaikkan perangainya akan dia dan memeliharakan kejahatannya itu. Setengah daripada hak seorang mukmin terhadap mukmin lainnya, kewajiban seorang muslim kepada orang muslim lainnya apabila mereka terkena bercampur atau bergaul lawan orang jahat. Kada bagus. Kayak apa sikap kita? Ya, apa sikap kita? Nangaran kawan, bolik di pondok nih benai kawan nih berlima, bolik di pondok sama pada 5 tahun sekolah, kada sama kada. Nang saikong di rumah bahuma, nang saikong berdagang, nang saikong mau ojek online, han, berlima nih kada sama kada. Nang saikong jadi tuan guru, nang saikong talain. Nah ini nang jadi masalah nenek. Nang talain ini nang apa? Tagaul lawan nang kada bagus. Kenapa kawan tak umpat orang nang berjual sabu-sabu kah? Atau tak umpat nang perilaku nang kada baik? Jadi nang kayak apa sikap nang beempat nih sebagai kawan atau nang lain nang kayak apa yuk? Ujar Sidin seyogyanya membaikkan perangainya akan dia dan memeliharakan kejahatannya. Lamun kawa dicari dibawa jangan sampai inya tak umpat lebih jauh atau ampih dari lingkungan itu. Kita belajar dulu solahena ilmu sosiologi ngarannya mana? Ilmu sosiologi. Nah Pak, manusia itu mana? Dalam berbuat buruk atau berbuat nang kada baik itu ada 2 macam. Ada 2 macam solah. Manusia dalam berbuat kada baik itu lantaran 2 macam. Satu, dipaksa oleh keadaan. Seseorang bergaul jahat tapi dipaksa oleh keadaan. Keadaan apa nang memaksa dia? Bisa keadaan ekonomi, bisa keadaan di rumah, mana? Cek aja bahasa orang ini ngarannya soalnya broken home. Wah, tahu ikam lah. Wan, broken home. Tahu Mar? Apa? Hah? Apa? Kehancuran rumah tangga orang tua. Karena kuitan berpisah boleh.
dan inya kada taha ragu lagi, inya dipaksa oleh keadaan di rumah berbuat nang kayak ini. Lalu banyak pemicunya soalnya ngarannya dipaksa oleh keadaan. Paksa oleh keadaan. Nah tinggal melihat aja benar. Tinggal melihat, oh ini dipaksa oleh keadaan kah? Apakah? Yang kedua, karena memang kebiasaan. Memang kebiasaan. Orang nang berbuat jahat mulai lagi halus sampai apa tuh kebiasaan mana? Contoh bujur aban di kampung di satu kampung kita di Indonesia nah ada ngarannya kampung Cupit. Ada. Nah, itu kan ngarannya di kebiasaan karena sekampungan jadi cupit. Jadi sih itu kebiasaan dah itu. Kejahatan nang sudah memang kebiasaannya. Contoh orang biasa lagi kayak orang sebagian tempat mau di mana-mana bener gak dosa kita sambat biasanya tuh hampir ada di setiap sudut di mana pemakaman besar itu banyak orang minta-minta mau di Kalimantan mau di Jawa itu ada coba kita soleh lamun ada rejeki soleh ada qadarnya ada umurnya panjang dan seterusnya ziarah wali songo lah. Nah kayak ini kan tahu tuh sama lah lawan di daerah kita sama lah. Nah nang dimaksud orang kadang berkata bener kadusupan ngejar ya kalau karita guru kuitannya kahajar ya kalau lah kayak pak kuitannya menagur umatnya aja produk itu juga amal umatnya gawe kayaknya sama pada produknya itu juga awalnya nagur ini lalu jadinya kebiasaan. Nah makanya tapi ini kada buruk lah dianggap kada kejahatan ini yang kita kisah ini adalah kejahatan. Ada itu nang maksud kebiasaan tuh ngarannya. Nah lalu orang berbuat jahat tapi karena memang sudah kebiasaan. Nah orang nang sudah kebiasaan ini tengalih sedikit benar. Nah kalau pondokan ini jangan banget benar. Kenapa? Karena ada sudah selain nama istilahkan orang pondok nejer bilanya ampih banget pedenang lain jerhan. Rahmatnya banget pedenang lain jer. Janganlah ikam. Pokoknya jangan sampai kita jangan. Nang manakah jangan. Belang terjadi ada itu sah-sah aja benar nangaran manusia banyak pada mau bang hintalu benar besi sara 10 biji aja jarang 10-nya memecah baik. Apalagi nang pondok nilah pondok nang apalagi 500-an ribuan seikung berdua 5 atau 10 nakal itu luhis paham lah tuh luhis saja. Lalu nakal boleh nih padahal di pondok bagus nakal kira-kira kenapa ya tuh mun kebiasaan kadang sekolah kenapa karena ini hidup di pondok itu salah satu penyebabnya solahai adalah dipaksa oleh keadaan lingkungan, keadaan di rumah, keadaan ekonomi, dan seterusnya.
Nah, lamun kita hendak mengajak kebaikan supaya ampih dari dunia itu, kita cari dulu anunya nampak. Ini napa garang permasalahannya. Oh, permasalahannya benar burukin hum. Ia kehilangan perhatian kasih sayang orang tuanya karena orang tuanya rumah tangganya tahambur. Ya sudah diarahkan, kawan diberi perhatian, bila kada bawa ibagawi aja. Insya Allah baik. Jangan disambati. Kawan jer buruk banget wah ini jerna itu salah. Oman itu jer kawan kita mundahulu kada sin lapasan tasbih jer itu. Wah ini kamu ada tasbih butul jer kada sin lapasan nah ayam toh. Salah. Itu ngarannya kada sikap seorang muslim kepada muslim yang lain. Belum lagi sikap kawan terhadap kawan. Bawanya baik akan ajak kepada kebaikan, kemudian jaga dirinya jangan lagi sampai tercebur kepada kejahatan itu. Kenapa? Karena kata setengah ulama khalisil mu'mina mukhalasatan wa khalifil fajira mukhalafatan fa innal fajira yarda bil khuluqil hasani bizahir. Artinya ikhlaskan olehmu bercampur akan orang yang mukmin dan baik akan perangaimu akan bercampur dengan dan baik akan perangaimu. Maksudnya bercampur dengan orang fajir dengan orang yang jahat. Maksudnya, ujar Rasulullah, ikhlaskan olehmu akan dirimu terhadap seorang mukmin nang sudah tercampur dengan pergaulannya dengan orang nang jahat. Ikhlaskan dirimu untuk membantu inya supaya jangan lagi tak campur, tak gabung dengan pergaulan yang jahat tadi. Jangan dibiarkan, jangan menunggu diminta. Oh ini kawanku nah, aku ikhlas diriku, aku mencoba dengan semampuku agar inya jangan lagi dalam pergaulan ini. Aturan gitu tuh salah itu aturan. Nah, kemudian ujar Rasul wa khalifil fajira mukhalafatan fa innal fajira yarda bil khuluqil hasani bizahir. Salahi olehmu akan kejahatan itu. Maka karena orang jahat itu ridha dengan perangai yang baik. Nah, ini bagus dari Rasulullah. Cara menyelamatkan kawan. Kata Rasulullah, salahi orang nang jahat.
jangan diumpati. Satu, jangan diumpati. Karena orang jahat itu ridha dengan perangai yang baik. Nah sekarang kita jangan mau umpati perangai jahat, orang yang jahat tadi. Lalu kayak apa caranya supaya kawan ataupun orang yang jahat ini menjadi kepada perangai yang baik bil khuluqil hasan. Kita gauli mereka dengan cara yang bagus. Kenapa? Karena dengan cara menggauli yang baguslah mereka bisa sadar. Mereka bisa sadar. Kayak apa cara mempergauli mereka dengan baik supaya nang salah ini, nang jahat ini kembali kepada kebaikan. Sudah kita belajar. Khuluqul hasan itu satu, berkata lemah lembut, tidak menjelekkan. Jangan ada kata-kata menjelekkan dia. Jangan ada kata-kata yang menunjukkan bahwa dia lebih di bawah kita. Nih, akhlak yang bagus. Yang kedua, dengan perilaku tutur kata yang baik dan lembut. Kita satu. Yang kedua, pemberian. Pemberian. Yang ketiga, bil mau'izatil hasanah, hanyar di nasihati yang bagus. Kenapa? Karena kata Rasulullah, orang jahat itu hatinya tertarik dengan yang baik. Hatinya tertarik dengan baik. Nah, kita belajar lagi. Kenapa hubungan ucapan Nabi ini kita coba hubungkan dengan ilmu filsafat. Belajar filsafat pulang deh. Ini kita belambu tarang leh. Tarang. Dalam kitab ngarannya Nur. Bila dimatii lampu ngarannya Zulmah. Timbul banyak pertanyaan. Filsafat ngarannya solah biar melatih otak kita aja, karena ini kenyataan, kebenaran. Nur dan zulmah, gelap dan terang. Apakah, pertanyaannya dulu soalnya, terang dan gelap itu ada kedua-duanya atau bagaimana? Karena bisa menjawab, pasti kita akan menjawab bahwa terang itu ada, gelap itu ada. Itu pasti gitu. Kenapa? Karena kita merasakan bahwa terang itu ada, gelap itu ada. Iyalah, nur itu ada, zulmah itu ada.
Tapi bagi orang yang berpikir lebih halus, mereka bisa berpendapat benar. Gelap itu tidak ada. Gelap itu lantaran tidak ada terang. Salah. Gelap itu lantaran gak ada terang. Kalau ada terang, kan ada. Gelap itu kan ada. Dah kadang ngerti kan? Kadang ngerti. Nah, udah kayak ini aja. Sudah kepusingan pulang mulai contoh. Kita anggap ada dulu nah ngaran gelap tuh habis menghilangkan kadap nih kawalah ban. Kalau ada benar, kalau ada kawas sebenarnya gelap nih dihilangkan. Kawal lagi menghilangkan kadap lawan apa? Berarti tarang lang ada. Dah kita pakai itu bahalusan. Sudah kita anggap kadap itu ada. Zulmah ngarannya. Zulmah itu ada. Sekarang menghilangkan zulmah ini nang kayak apa? Kita hilangkan gelapnya jarang ada kawa. Karena kawa benar menghilangkan zulmah itu ada kawa. Badi apa? Datangkan tarang. Hilanglah kadap. Hilanglah. Enggak. Paham, Rek? Jangan menggerunumi kadap. Jangan mengusahakan nang kayak apa kadep ini hilang. Kenapa? Gelap itu kada akan pernah hilang. Karenanya memang kadada. Itu bahasa filsafat. Kalau kita akan ada, gelap ini selamanya ada. Bapak, nangaran keburukan tuh selamanya tuh ada. Karena sunnatullah hidup itu sepaket. Baik, buruk, sedih, gembira, itu udah mau orang berumah tangga, gembiranya aja ada mau, karena ada sedihnya. Ada mau, aku juga udah mau rumah tangganya orang gembira, kada mau, hidup tuh sepaket. Ada gembira, ada sedih. Ada tawa, ada tangisan. Kena ada tawa, kena ada wayahnya, kena bini menangis kata, ada kena. Itu paketan hidup ngarannya dene lain paketan internet, paket hidup. Jadi bila inya hidup berumah tangga, jangan menerima sebuting ja, terima keduanya, nyamannya diterima, sakitnya diterima, bahagianya diterima. Nampak ada bahagianya ada, kada terima juga. Sukanya diterima, dukanya diterima, gembira diterima, sedih diterima. Nah tinggal banyak gembira kah banyak sedih kah itu aja. Cuma paketannya itu. Lalu ada terang, ada gelap. Nah menghilangkan gelap ini kada usah bersusah payah. Susah payah, datangkan nur, datangkan nur, ampih hamjinya nang kayak pajuan ini insyaallah ampih. Orang nih jahat, benar? Jahat aja nang kayak apakah? Ujar Rasulullah bil khuluqil hasan yang ada tadilah dengan akhlak nang bagus ya ampihnya. Karena nang kadep ini bila didatangi tarang hilang kadepnya. Paham deh? Tapi mun inya kadep, datang kadep, bah, betumburan kam. Itu bahasa filsafat benai. Nih, maksudnya yarda bil khuluqil hasani pizza zahir. Keburukan itu kan gelap nih.
Gelap ini akan hilang aja kalau didatangkan tarang. Tarangnya napa? Bil khuluqil hasani pizza zahir. Habis. Wa fil khabari ma waqar rajulu bihi irdahu fahuwa lahu sadaqatun. Wa fil khabari ma waqar rajulu bihi irdahu fahuwa lahu sadaqatun. Dan tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bermula, sesuatu yang memeliharakan seseorang dengan dia itu akan kemaluannya, maka yaitu sedekah. Apa maksudnya? Sesuatu yang menjaga seseorang, dengan sesuatu ini akan kehormatan dirinya, itu hukumnya sedekah. Kam mana menjaga akan kehormatan diri kawan dengan kayak ini nah, dengan sesuatu, maka melakukan sesuatu itu demi untuk menjaga kehormatan diri kita atau kehormatan diri orang lain, nilainya sedekah. Melakukan sesuatu, dengan sesuatu itu kehormatan diri orang lain ataupun diri kita terjaga, maka melakukan sesuatu itu nilainya ibadah, sedekah. Kan kadang-kadang jaga kehormatan kawan, jangan dibuka-buka. Wapil asar khalitun nasa bi'a'malikum wa zayiluhum bil qulubi. Khalitun nasa bi'a'malikum wa zayiluhum bil qulubi. Tersebut di dalam asar. Apa asar? Asar itu benar kita bertangga ini katakan. Dalil itu ada Quran. Bahwa Quran itu hadis benar. Hadis ini disebut sunnah, disebut apa bahasa kita hadis. Nah, setelah itu asar. Asar ini asal maknanya jejak bakas. Nah, tapi ini istilah, asar ini istilah. Bila hadis habar, wafil khabar itu hadis, wafil hadis, wafis sunnah itu hadis toh. Bila wafil asar, asar itu adalah ucapan para sahabat dan tabi'in, itu asar. Nah, dalam asar hanya bukan Quran, bukan hadis, tapi ucapan sahabat ataupun ucapan tabi'in. Apa
asarnya khalitun nas bi'amalikum. Bergaullah kalian lawan manusia itu dengan amalmu. Yuk bergaul lawan manusia di pondok apa tuh bergaul dengan amal baikmu, jangan amal burukmu. Jangan lagi jadi manusia aneh. Manusia aneh itu dihulu-ulu orang sarik, tapi seorang gawian mau ulu-ulu orang. Itu luput. Dalam kaidah itu perkataan Habib Abdullah Al-Idrusil Akbar. Amilun nasa bima syi'ta amaluka bimislihi. Amilun nasa bima syi'ta. Silahkan kalian bermuamalah lawan manusia sakaripmu. Uji orang Jawa sakaripmu. Sakahandakmu nang kaya apakah hendak begaul tuh. Eja terserah. Tapi ingat amaluka bimislihi. Manusia akan mempergaulimu seperti itu. Nang kaya apa kita cara mempergauli manusia, maka manusia akan mempergauli kita dengan cara itu juga. Kalau manusia atau kita bergaul lawan orang lain dengan cara tidak serius, maka orang lain pun akan menggaulimu tidak serius. Kalau kita bergaul lawan manusia selalu memperenting orang lain, maka manusia pun menggaulimu akan memperentingmu. Ketika kamu bergaul lawan manusia selalu guyon, maka orang menggaulimu pun akan guyon juga. Paham salah? Nah, maka bergaullah lawan manusia dengan amalmu. Dengan amalmu. Wazayiluhum bil qulubi. Dan gelincirkan oleh kamu akan mereka itu dengan hati kamu. Ubah hati mereka, ubahlah mereka dengan hatimu. Dengan apa? Dengan keikhlasanmu bergaul, dengan ketawaduanmu bergaul, dan dengan doamu bergaul. Insya Allah nang ini bagus-bagus saja. Ini cara bergaulnya. Bergaulah dengan amal kita. Kalau kada tapa cocok lawan amal orang kada bagus, kita ubahlah kawan dengan hati kita. Gaullah kita dengan hati ikhlas, bergaulah dengan hati tawadhu, bergaulah dengan hati nang bagus, doakan agar nampak nih nang kawan-kawan nang ligo ini kurang bagus menjadi baik. Itu menurut asar. Caranya habis. Kemudian dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu subhanahu wa ta'ala,
ila akhirih wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab.